Y hemos llegado a esta lección que tiene que ver con la SH, y la SH se pronuncia como en la palabra shampoo. Y en el alfabeto fonético internacional, este sonido no aparece con dos letras como de forma escrita, sino que aparece como una especie de S alargada, muy alargada, en donde de hecho las partes de las curvas de la S ni siquiera se notan. Pero eso representa la SH. Y las letras SH representan al sonido SH siempre. Por ejemplo, en las palabras shep, shoe, share, cash, push, wish, she, brush, rush, dish, crash, flash, ash, wash, trash. ¿Te das cuenta? En esas palabras la SH siempre va a significar una SH. Y raras veces la CH va a representar al sonido SH. Esto solamente pasa en palabras que vienen del francés como chef, no se dice chef, sino chef, champagne y chateau, chateau. Entonces, estas palabras son excepciones simplemente, en donde la CH se está pronunciando como una SH. Y la doble S más la I latina en palabras terminadas en ción normalmente se pronuncia como una SH. La combinación sí con doble S, entonces en palabras que tengan toda la combinación sion o la terminación más bien sion, en ese contexto esa doble S más la I está funcionando como una SH. Por ejemplo, discussion. Y la que se está pronunciando ahí como schwa es la O. Discussion, possession, expression, confession, profession, impression, compression, session, obsession, discussion, mission. ¿Te das cuenta entonces? En ese contexto, la doble S con la I están funcionando como una SH. Y la T en palabras terminadas en tion se pronuncia como SH. Se va a decir action, también la O es la que está formando una schwa y la I no se está pronunciando, sino que es parte de la T y ahí forman el sonido SH. Action, nation, information, education, communication, exploration, competition, reception, direction, celebration. ¿Te das cuenta? Entonces, esta T en tion va a sonar como una SH. Y raras veces la SU en palabras terminadas en SURE con una sola S podrían pronunciarse como SH. Por ejemplo, ensure, ensured, pressure, sure. Normalmente la SU en SURE se pronuncia con otro sonido que lo vamos a ver después. Y a veces la doble S más la U en palabras terminadas en SURE con doble S se pronuncia con la SH. Por ejemplo, pressure, tienes doble S más la U, pressure, y esa doble S más la U se está pronunciando como una SH. Pressure, reassure, assurance. Y la C en la combinación C más otra vocal como la A, la E o la combinación OU, esa sí se está pronunciando como una SH. Por ejemplo, species, te das cuenta que la I no se está pronunciando, la E es la que se está pronunciando como una I, y la I es parte de la combinación sí. Y eso dijimos que se pronuncia como SH. Species, ancient, ancient, efficiency, special, official, social,
financial, financial, socialize, delicious, beneficial. ¿Te das cuenta entonces? En esta combinación sí estamos formando una SH y a veces la I de la sí también puede formar una vocal, siguiendo la misma idea. Solamente que aquí la I está formando también su propia vocal, pero la sí sigue pronunciándose como una SH. Associate, por ejemplo. Association. Appreciate. ¿Te das cuenta en donde la I sí se está pronunciando solamente en estas palabras? Así que esos son los patrones para saber en qué palabras encontramos la SH en inglés.